Turiwa nebigori byonsi. Twabere to kwanira amangana mange igori chingeni au twabere to tara imeya liro bali Gusii to kwanira igori chingeni anda keli tukolera ro chingeni to kwanira inigo chire to bauti yake na ni chingeni chiro chikoliye guchire chimbese ni mato mwancho malere ko ebolinga chingeni chiro chikoliye guchire chimbese nchirororo na ni chingeni chingoni chikoro kwa lettuce tima itianda kyase eke Gusii na kitura chiroke kolenda somo nubwe kenyamolero nabo chikoro kwa lettuce na ni chingeni chigotingo chikoliye guchimbese anene mono asege ntuketo ko kange salad nege ntukeliyo konyoro kenyeti gosene ne carrot ka crate ka kenyanya okenye tunguo okabeka chingeni echichimbese obwante koli mwancho muri yaganda otobwatia imeyo morobeli obobole minobonda okole tobotambe na inche Mildred mumanyi litukola chimatato ense ya monenusu astoko sanga mange na itwa kwana mange igoro yobolemi ase tukola rero na koletre wika imeya bobaracho ase ekenyoro kiage karange eyere myanyori bali chache astotaliro molimo yomo oyo okora obolimi bwebimeri au kolina sete kolera ningo tayitura kwanne chingeni echo indanya ko baga gotebya nga kayaruseti obumanyi oboiga andake ngigose chiko mokonya na ndandake chiro neroro ayonsi nigo kwemanya imeyo morobeli bobolimi nobonda yanda gotubwatia ase metandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na naboiga nabo gotubwatia wetera ses tutumera SMS wetera sena bigira se screen gabu ende tunyakoba tugusanga asobwamo bono Kevin tutara endale kora tebia omoligelito aeningo na ndega yanga itore. Okay, Kevin is a graduate Kure University ya Nairobi. Angolete Bachelor of Science in Horticulture. Anene mono kerona quality school 2018. Na wete driven by passion gansobereni. Ore mi obwane na bakolere for 4 years. Na verengo talera bare miawawa we share informations. And then ngokorande contract farming. I do trainings. Asengenjo yo promote agribusiness. Yes. Anda kebono Kevin. Ekoroye kire essence ya lettuce. Amwancho mulire abantu abange mbaisana stari bwe kwebuli lettuce yeke ningi. Mpaka netisanda kumanya igoro ya lettuce anda kebamanye obumanyi obunga ikwaruseti. Kora terango nga ekerogo chaka gusimike lettuce. Na kyobwante kwaliga niliroba. Lettuce muneke merikende gyonsi naboke kongera ase nursery. First ase nursery no wente korosirira bagalia ubia obeke a lot of manure, that is manure, cow dung manure. Wotumeko boyo gosino gwechingoko ose organic manure boloko eroseri oboyo boiga kwa burukanirira baliri nursery. A nursery is measuring 1 meter by inconvenient feet yenyotagete. Kwa rosirira beri kapista dia going to find test dia bali nuke rio koreta seeds cha lettuce kiagere chire chinke mono nakyo okokora dira bali very smooth kero kwa wekire dira bali very fine texture na rio koreta seedlings you make drills 1 inch deep drills chiga chire 1 inch deep alafu apati chire like 10 centimeter. Then you want to make again to munaribu kusamara bamanuke wachanganya na embege ya lettuce alafu kwa manya kwenye broadcasting kwanya beka chiri trees chiri imekogenda. Lettuce eko ira 3 weeks at most as a nursery. After which wama kwenye transplant into the main field. Yes. Iga watebire lettuce ngora bekwera se nursery andake amegusime kwa mugondo andake nora nyesimeke direct yo rosiriro ba onyesimeke direct cha kwa amegusira simetera se nursery sengencho echimbego chia chire chinke mono. They are very small, very tiny na kiakogera onyebeka se nursery first so that kwa manage very well at the nursery level. Kiagero sa konyebeka direct to the field na vera kore na vembulera tu nyinge due to unpredictable weather conditions mbule tu nyinge etube lettuce eri embege eri lettuce which may result to failure to germination. Yeah. Ono lettuce kere galia senasali anda kembole ndikyo chigwakora kyaro watebira nabe kuira up to 3 weeks anda kenaincha so manyiboli manyeteni gama etenga buna kwanye simekali tukulitangani asama tukata tubakane okonyoranga yangere kosoka ya sokire anda kikora tutebyango mbule ndikibuli uchigwakora asichiwike chisatokera senasali.
Obore ndio botangani ma lettuce nono germinate tara germinate kero kwanye bekira se nursery city trees chiri na batebya you apply a very light mulch ngo bekora amagoma korugoro so that you increase the soil temperature so that lettuce area correct yateke kurwa yani yateke esokie kemeri after 4 days nadio koru start mulch matari amagoma kwa bekire korugo bikwanya rusiri and then you provide a shade koro sioraga shade kai korugo wa prevent disase na maybe some harsh weather conditions mnembe okereko musamonera sago sari bimeri biria se nursery kerere nursery like any other vegetables na bogo decide to top dress lettuce nene mo no kerere nursery oborere boko nyesumba no bukendo na ndo buna boko provide dio gondiro likoro kulindo mil gold edio bukendo ko lisiadera so that kwa manage that disease yeah gato tebe gale sena sali len andake nonye tutabe turateba ninga kiomora kera andake no yibekera match of course yes kemerikende gions na bekenge mwanya bantu ngeta eta match for physiological functions yani ti processes inchiro chikendere ta so mumea so kero mura kerole you can supplement a match through irrigation of which nando ko prevent yani oko careful about it kero go apply amacha go apply the root zone tari go apply kurwa sama toigo to avoid rotting yekemerikere yeah ono chingini cha chiriga after 3 weeks wono kwachibekire kwachiretere bono chigusimeka kora tebyango the process it takes go se ekikega neri koro kusimeka bono mogondo gaiga na kiokoro sibi kama go andake na unkubekuru buyo na kiyogo bikuama matukalenga nkuburugererwe kora tebyange process ikogenda lettuce kero ya 3 weeks old as in nursery koro siorerira bali ago mugondo to the main feed alibona sa atote konye simeka bono munanchega anye simegete mugondo isikotari greenhouse rira beriga mutakere kolire ma first itokoroka primary cultivation lilikuwa lemire and then kwaleta amanyua cow dung manure mostly munaga ntumegete cow dung manure oimora manyua gaiga otigeri toberira bali ritobe no like 1 week arafu makoli changanya oirorere okole makoli gwa kabere tokoroka secondary cultivation ilikuwa irorere and then you make it to the fine tilt ngokorore leveling so that yekemerie kino kero gugo chigesimeka to nke ba ebitunu ne bitongo for easy management ono lilikuwa retiro boyo boria kwa burukanire liraba wake bikama go byabo ebikama go wake kama go kere like 15 centimeters deep arafu spacing ya from one crop to another ere 30 centimeters kurwe crop ya mgochi yani kurwe row gochi ase row is is 45 centimeters one kemerie kena bogo choge simeke on ground depending on motebono sai the current agriculture that we are advocating is organic farming wono tarirasi motumeke boyo boli bwedu kamna DAP asengencho kwa supply le manure kemerie kworo chimuna kerega boyo mboyo bwedu kantu megete okobeka direct senge provided that no begeto manure so boyo bwechinga ko organic fertilizer is does well as compared to the otumegeto boyo bwedu yeah igo mwancho murigalia kwa igule muna iyo mto Kevin agenda to twerera nyako baga tebanga cow dung manure aso mwancho murigalia bwigeta St Ndizi TV obuno boyo bwe chiombe chingoko na baro mungo tumekali buna nyara ko baga goteba nabo igage ntongera tebanga akora leveling ne lyo kwarania umugondo ende likwanyo beka sense military gutwali bitune bitongo yanya ko baga ko be level ya mugo sike ko ba ekerenge kemo ali sekero gusimeka alinde andake no match ta gotere masandi nande nanya ko baga gotebanga ekero kwali ni mugondo linko ebintombiro okora otebire muno kwa kibige kama okore kende go kama go chiasende ayons kwanya ko bago ko iguti gatanda gusanga monena ndara tebyanga kurugabu nkiokora gwate ko igure muna seke melie kiya anene muno ni gas megete no boyo bwechinga ko chiombe ne minya merito tugete gose etugerito tugete nero yoka agotumeka igata tumegeti boyo boli bweduka igona yo anda ko mwancho mulire ko bwateke melikia okora temango gutumeka obwe ngombo obwe ngoko na kende ororango gosira kira mitora tegemea boli bweduka ngoyo bweduka butayo togokora bono iyo mito Kevin
watebiri wekera kuruga buna kwa bego nkuburugerwere bono yangire kwama kwa bekire space nkere gento totebya kere yangire kwama bono nkuburugerwere after 1 month kyagera ebintu mbiro bikomerame muna chiomenta ebimogomogi ikongiro lasi muburugere ebintu bibirworo to avoid competition no kurwanira korie madini aliare eseriro bono tote muna likongiro kerorira eserira ba elikoira nutrients chinyinge ko bweke merikerio sumegete so like any other crop lettuce nero netakere burugerwe maintain that ubusafi buli bwa mugondo so that nalio konyora amaza maya nande nalio kemerikerie kwa managing kebwate viga na ndikere promising about the size and the harvest iliotaite konyora yeah watebiringa ekero kurugera anda kenalie ekemelie kige kwa mabuya bono okuburugera okugwatebirina kurwezi kuruli tukolitanga niba kumutinya nalio kuburugera anda kenda kuburugera wakabere nkoro gusigo nali wakura nekemelie it depends na kie your land yere maeterira mugondo noro konyororo muchafu sana lakini bono depending mnankole manje enkoke burugarimo most rikero ngetageti disturbance oro chimuna kero kyangere kobeka amagomba ega lettuce ekoira 2 months to mature kero kwanyisimekire on field bono osakonye disturb kuansiro mutenyo mutangani gochimoino lettuce ego chia yangyago emelia eko ba week nonye the head formation no ndirie the changes chirie wente ko meke echiko balitad yani nabengo omwana tu obe to mwira no anyagitari osonya como disturb bakonyoranga akili aeteri buyego bono na weke meri na kero kigeta ite peace of mind kemere to maximum performance bono turi konya kogecha gichegi okuburoga once in a season yeah yote kuburuga limo nige ko babuya kigima kubwa kero konya uge disturb kolenga nayo na gwatebire anda kinande mbule ndikibuli bokolekana kuruli tukuli gwasimugete mugondo mpaka bono yekera bono kuburuga utangani totebe obole ndio bonene mono lettuce ebwate no konyetanga kurwa asobokendo totebe kero kere kiembura nga kiembura lettuce ngobere ngochandwere sana nobokendo obokendo obo obokoletu na liembura ya soire lirabaime ngo obokendo bo yani embure yego ekoba mune agent of disease nini disperso ese liraba ono notakire gosiara liogo elio bokendo totebe nande another case kero embure tayo yeyo na bogo provide manual water application, that is irrigation, and osokore mulching. Mulching nero ne riokobeka magoma gatigati ya yekemerine sengenjo yogo prevent soil moisture erie ku muno gasoto tebekero balire lirabe liko ba heat up amachasira through evaporation. So kero kolete mulching at least nerongo konyere libago kora irrigation. Yeah. So yo mulching yo kora gusukubeka magoma gatiga igakabira katia gukubeka gatia usigu gutubeke mali. Ukubeka gatigati tori gutubake mali ono tubeke mali ngekwa ya ono gutuba gatigati ya kyagera gano bono lirabe liri exposed to chaserisa no gutuba so that ya match taba evaporated arafu temperature kwa moderate temperature mulching ina ande mono kigima kero tumegeta magoma liria magoma aria konya kogenda as time goes by ngo korotiale yani ngogundale liria gundira ko make add nutrients to the soil. Yeah. Wono kurabwatiraga turagenda somo kimokakigo kutokana sensemu ya kabino chuko tutebya mali ama rwaire na gose pest and diseases chirichikolia kemalie kiga ndanda ke kuruga bwe karo byabulire ngambo na kyogo prevent gusina kyo kulinda omwancho muri lyanga gretino gende tutubwatia kurutwa chagitumo chakano bumurubelyo yoiga kuri ngwa ntura somo timukake kuri turagenda kuri tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na nabogena bogutumira SMS nge wetera se nambiyera se screen ya ogabu ere tuyare tugusanga asobwamo tetra somo timukake ngo ngwe na tuli
omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko beria mache DVD players chi machine cyuko gingera ebirobu byestima bichi ina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets circuit breakers chibasi choko basiri chianga chi insulator switches chi tester system chi meter boxes nebinde binge nigobare imeyomo chokisi ase nyumba ya Gusii Plaza room number G2 na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busyu bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoroisigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa risangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba Omwancho muriyana na twerande asense mu yakabere yo muruburi yoiga astogandre to kwanira amangana mangigoro yoboremi anana muri twerera sto kwana igoro ya lettuce omwancho muriyana ni mateno gande to kweburi lettuce ningi lettuce ne kemerige kwama anana murege korokana buni cabbage korende kero kyongeri korosi bombaliri nenda ndake amataye ni gakorokana igale soft yani gale amororo tanga bunaliye cabbage nande kemelie kianda kino kirese classic cabbage konde kero kyo gete nete kando esenge chugo gikoliye gukere mbese kera no matena ne cabbage nabo kunyeri kere mbese ebyo sigandra kubwatira ndele nyako bago kwemanya igoro yake kemelie keiga asto no muri mitoge simegete bena seku sobo gaiga ose kwaye gaiga asa ko chikwandra gutumanya na gutotebia mange igoro yake kemelie keiga ganda gutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nanda ase mitandao na gutubwatia gwetera ase gutumera SMS ine tunyako bato usanga asobwamo eyo mto Kevin watare rigoro mune cabbage yo gusimekwa korugali se nasali nandanda kekire mugundu bona ndake ntomanyetenga kirege nse yenkonyora kiruburwaire andake no buyaboro gusobo obo beboro mbanya kubura korate byangunga lettuce mborore kiyo bekonyora gose bichunikiye byakonyora pest and disease nandenye bimbi naraliaya na kyako ba controlled gose na kyawo tangwa. Okay, wansera lettuce obororo botanga ni mostly boko nye affect boko ku soft rot ndiyo konyora omotu lettuce ogundete korugoro iga yani ore ogundete tu andake bune yengisara stila era nabonyero chena begundete korugoro iga obororo bokore tunubo kendo mostly kerembra ya ture mono amachari agaswase omoturi amatari lettuce sakorigerere kemereke ke lettuce ekengeri igomba kera macha soire
seri matari eri gombame tari konyara access yogo soka koru, so that one ya contribute to rotting of the head. Oburere wakabere bokoro kwa leaf spot ntobwate Sarcospora leaf spot obwo okonyora ritori lettuce ribwate bitone koenda bitone of which bire brown lessons. Oburere bo kosti guna kosti guna prevailing conditions na vera tokena ekemerinkere wasimegete previously na kikiarete toborwero obu gose osimegete adjacent to eskuma gose spinach. Mostly spinach nere prone to these diseases. Ina wate Sarcospora leaf spot. Wano na obukuwa mkera kurese spinach wacha se lettuce. Oborwero bwa gatatu bwo affect na lettuce is like Rhizoctonia root rot. Obwo okonyora no oborwero borese aseliraba. Is a bacteria present in the soil. Kero wasimekire lettuce onye tori konye manage buya like muna litwate ukonye burugera nabo era contribute to Rhizoctonia root rot. Sometimes kero tuwate cool weather, yani omugasobe to baramono lettuce nabeko prone into oborwere mbore bokoro ku down mildew. Oborwere obwo chikorigere ririto kwanyore ri sama whitish ose oborwere obwo kogenda na amo no oborwere bote bokoro ku powdery mildew. The same symptoms of powdery mildew, yani okonyora rito korunse rire sama whitish. Bono osakorigere ribu ya no endiri tubwate kure weather conditions oborwere obwo na ribo gocha